Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Къе СтӀал Сулейманан районда еке мярекат физва. Къе и чни шииратдин югъ малумарнава. И йикъан сергьятда аваз къе кӀватӀ хьанва чи мукьвал тир районрайни яратмишзавай инсанар, чпихъ авай шейэр майдандиз акъудда ва чпин фикирар лугьун патахъай алай вахтунда лезги поэзия авай гьалдикай. Къенин мярекат башламишдалди, гьуьрметлу юлдашар, заз къейдиз кӀанзава, чи арада чи гьуьрметлу кас, вири мярекатра, гьам СтӀал Сулейман бубадин мярекатрани активвилелди иштиракзава, Гьуьсейн Рамазанов ва гьакӀни гзаф йисара редактор яз кӀвалах авур бажарагълу шаир Абдурашид Рашидов рагьметдиз фенва. Гьабур рикӀел хкунин са декьикьади яз кьуналди тӀалабна хьанва рикӀел хкун. Чухсагъул. Хъсан адет хьанвайвал, чи районда кьилди къачуртӀа, чи аялрин яратмишунрин кӀвале ихьтин шаирар, чи писателар, яратмишунрин рекье авай инсанар кӀватӀ жезва, чпин фикирар лугьузва. Чи и мярекат, квез чизва, алай йис чи районда махсус къарардалди райондин кьилин Нариман Шамсудиновича малумарнава етимрин йис яз. И йисан сергьятра аваз са кьадар мярекатар тухванва, тухузва школайра, яслийра, квез аквазва телевидениедай чкадин еке фикир гуз кӀвалахдиз. Чун вири Етим Эминан яратмишунин таъсирдик кваз майдандиз акъатнавай ксар я, гьадан яратмишунрал, гьадан чешне къачуна кхьинрин рекье авай. Къенин чи мярекатда иштиракзава чи муниципальный райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Абидинович Руджева ва гьакӀни чи райондин образованидин управленидин начальник Къачабег Аминовича. Квез хош гелди, чун шад я гьамишанда ихьтин мярекатра куь иштираквал. Гьуьрметлу юлдашар, сифтегьан гаф заз гуз кӀанзава муниципальный райондин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Абидинович Руджеваз. Буюр. Чухсагъул, Абидин Саидович, гаф гуна. Гьелбетда, къенин югъ зурбади я. Вучиз лагьайтӀа районда, гьукуматда, дуьньядал тестикьарнавай сувар, 2000 лагьай йисалай инихъ чна чи райондани кьиле тухузва. 21 лагьай югъ вири дуьньядал ЮНЕСКО-ди объявить авунва День поэзии яз. И зурба тир сувар къенин гьавадини тестикьарзава. Гуьзел гатфарин юкъуз чи районда аквазва сифте гьава ава. Шаирар чеб ихьтин зурба, рикӀ михьи, чпин чарчел кхьена чпин рикӀин мурадар, фикирар халкь патал ийизвай кӀвалах я. Гьелбетда, къе инал Нариман Шамсудиновичан къведа тир, амма глава муниципального района исятда совещаниедал Махачкъалада, гьана иштиракзава, гьакӀ ада тапшурмишнава зал къенин и мярекатда иштирак хьун патал. Сифтени-сифте къенин сувар, День поэзии, и алукьзавай сувар, 21 лагьай март, чи Яран сувар. Заз рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава глава муниципального района Нариман Шамсудиновичан патай, районный собраниедин депутатрин патай, администрациядин ва чи инал алай вири стхайрин патай. Квез мубаракрай, агалкьунар хьуй, сагъламвал хьуй. Гьа гьакӀ райондин эгьлийризни гьа и суварар къейд ийизвайди, День поэзии, гьамишанда чи еке тир сувар, чи образовательный учрежденийра, школайра, детсадра, культурадин маканра, чи шаиррин маканра гзаф вири чкайра хъсандаказ кьиле физвайди. Гьелбетда, шаирар гьар йисуз жезвай инсанар туш, абур йисарилай, са шумуд йисарилай арадал къведа. Гьелбетда, вири инсанар и вичин лагьай гафар чарчел кхьена, хъсан и мана-метлеб авай, девирдин, халкьдиз бегенмиш тир, гьабур халкьдив агакьарун, гьабур чалай са шумуд йисара арадал къвезвайди. ГьакӀ арадал атанвайди я чи СтӀал Сулейман, гьакӀ арадал атанвайди Етим Эмин, Гьабур арадал гъиз вичин девирдини. Вучиз лагьайтӀа гьа девирар гьахьтин четин, дарвилин девирар тир. Ахпа гьалай гуьгъуьна ихьтин мублагь совет гьукумат авай девирар хьана. Исятда алай вахтундани, девирдини вичин шаир арадал гъизва. Вучиз лагьайтӀа чаз исятдани и залдани чи балаяр ацукьнава, гьабуру чпин цӀарар кхьена, чи конкурсра цӀинин йисуз Гасановади конкурсда иштиракна чи Чуьхверхуьн школадин ученицади сад лагьай чка кьуна Махачкъалада. И кӀвалахдин тестикьарзава мад сеферда чи халкьдин арада авазва инсанар. Кхьинар ийидай, шиирар кхьидай, мана-метлебвал авай ихьтин еке тир, ихьтин агалкьунар авазва. Инал Абидин Саидовича лагьайвал, цӀинин йис Нариман Шамсудиновича вичин къарардалди тешкилна Етим Эминан йис, гьам чна еке дережада чна кьиле тухуда районда. Гьам кьиле тухун патал чи образовательный учреждениедин руководитель Къачабег Аминовича, культурадин ва муькуь чкайрал чи руководителри, коллективри, школайрин, детсадрин еке тир мярекатар кьиле тухузва. Гьам квез телевизоррани аквазва, гьам чаз газетрани тестикь я, гьабурун алакьунар чи районда жезвай, республикада жезвай конкурсрани чпин чкайри кьунвай къалурзава чаз. Гьамишанди чи район Дагъустанда хьайиди вилик жергейра, вилик жергейра вири патарихъай, шаирар патахъай, и чи къвезвай несил патахъай, и чи сельхоз рекьяй, образованидин рекьяй, здравоохранениедин рекьяй еке тир и чкаяр къалурна кьиле тухунвайди. ГьакӀ амай къе зун гзаф шад я и чи залда чи шаирар ацукьна. Зун гзаф шад я чи балаяр ава, чи вахар ава школайра тарсар гузвай, чи шиирар кхьизвай еке тир агалкьунар авай инсанар ава. Зун гзаф шад я инал зи вилик ацукьна Ричаб муаллим заз тарс гайи 10 йисуз. За квез авай лугьун, Ричаб муаллим заз тарс гудай вахтунда зун гьар юкъуз доскадал акъуддай. Ахпа за лугьудай Абидин Саидовича, яраб за им вучиз, заз гьар юкъуз агай тарс хабар кьаз жеда. Оказывается, заз ада лагьанвай зи бубади, гьадавай гьар юкъуз хабар яхъ. А чирна, ил арабир икӀ чир тавуна хъсандиз фидай вахтар жедай хьи. Ахпа заз чир хьана, и гьада муаллимди зал чӀугвазвай зегьмет, гьар са аялдал чӀугвазвай зегьмет, гьар са инсандал чӀугвазвай зегьмет зурбади тир. И мукьвара Кьулан школада гьанал зи встреча хьана коллективдихъ галаз выборар жедалди, чи школайрин кӀвалах, чи детсадрин кӀвалах, чи вири структурайрин кӀвалахар зурбабур я. За анал икӀ лагьана, муаллим духтур хьтин инсан я. Са духтурдизни жедач вичин гъилик атай начагъ инсан сада хьана хъфена. Са муаллимни жедач вичин гъилик квай аял тарс чир тавуна, гьада зигьин къахчун тавуна, кӀвализ хъфена кӀандач гьана. КӀандач гьадаз. Гьадакай хкатай аялдал муаллимди дамахзавайди. Исятдани гьакӀ я. Исятда чи муаллимри, гьа чи школада хьайитӀа, Ричаб муаллимди гъиликай хкатна аялар шумуд чи Дагъустандин гьукуматди ана еке тир къуллугъар ийизва, вилик ква, кьилик ква. Гьа муаллимдини, чи муаллимни гьахьтин инсанрал дамахзава. ГьакӀ амай и къенин югъ мад за квез лугьуз кӀанзава, чухсагъул кьиле тухванвай, организоватьнавай, гьелбетда, и къенин юкъуз атана Куьредин ярарин коллективдиз, рекье, амма кьиле чи Агьмедпаша Ферзилаевич аваз, Абидин Саидович аваз ва инал вири стхайриз, инал чи Шагьудин Шабатов ацукьнава, валлагь, за квез авай лугьун, са мярекатдикай гьада тӀимил кьван вичин здоровьедини четинзаватӀани, са вахтундани гьам хкатзавач. Иштиракзавайди. Са суварни жедач гьада иштирак тавунвай чи мероприятийра. ГьакӀ амай гьам ахьтин зурба кас. Ахпа чи муаллим, Шихикентский школадин, Нажмудин Гадиевич, зурба кас я, алатай йисуз гьадан мярекат хьана, лап хъсан организоватьна чи школайри. Гьанал Шихидхуьруьн школади кӀелай гьадан шиирар, гьадан ихтилатар, гьадан абур зурба я. Ахпа заз инал лазу чи заз тийижир инсанар ала, мумкин абур чи райондинбур хьун, мумкин маса районрай атун, ахпа инал чи КӀарчагърин, чи Даручастокдин абур лазу хъсан, чи манидар, чи иштиракчи вири адан Рагьман. Ахпа мад вири стхаяр ала. ГьакӀ амай заз мад сеферда квез мубаракрай, агалкьунар хьуй. И куь мярекатда гьамишанди куь гъилин, мецин шиир кхьизвай инсандин гаф гьамиша вине хьуй. Вучиз лагьайтӀа гьам гьа вине хьун авурди, къенлай кьулухъни жедайди. Гьа кӀвалахдал чи гьукуматдин кьиле президент аваз, Дагъустандани, гьукуматдини чкайрални чна гзаф тир кӀвалахар тухузва. Гьабур чна къалурзава телевизорра гьанани. И чи телевидениеда квез авай лугьун, къунши районар гзаф килигзава. Дербентдиз кьван, и патай хи, Кьурагь, гьа патара Магьарам хуьруьн къалурзава. Ахпа гьабуру къимет гузва. Лап зурба тир къимет. Гзаф къимет гузва и чи аялри иштираквилиз. ГьакӀ има заз чиз къенлай кьулухъни чи, гьелбетда, уьмуьрар физвайди. Гьар са уьмуьрдихъ хьана кӀанда, девирдихъ хьана кӀанда вичи цӀийи шаир, чи жегьил шаир. Гьа лезги театрдани гьана тухузвай Вадим чи гьихьтин зурба, а лезги газетдани жегьил ихьтин ам хьанва чаз, редактор хьанва кьилин. ГьакӀ има заз чиз и кӀвалах куь чи авай поколениеди вилик кутада, чи машгьур шаирри инал за лагьай вилик кутада, и чаз гила агалкьунарни уьмуьрда къенлай кьулухъни жеда. Къенин югъ квез мубаракрай, Яран сувар алатзавай мубаракрай, еке агалкьунар хьуй, чухсагъул тешкилатчийриз, и чухсагъул квез, къе и чи еке тир мярекат иштиракзавай. Куь чан сагърай вирида. Гьакъикъатдани чи виридан мурад сад я чи алай аямдин поэзия вилик тухун, чи классикрин рехъ давамарун. Къенин мярекатда заз нубатдин гаф, сифтегьан гаф Сейфудин Шагьпазоваз. Ада квез куьрелди лугьуда, акьалтзавай несилдиз тербия гун патал шииратдин тахсирвиликай са куьруь ихтилат. Гьуьрметлу дустар, къенин и мярекатдал ийизвай рахунрин тема тербиядикай, инсан тербияламишунин рекье чи уьмуьрда шииратди гьихьтин чка кьазватӀа гьадакай я. Мумкин я сад лагьана ва я гъавурда авачиз ихьтин суални арадал тун: шиирар гьинай, тербия гьинай? Шииратдихъ инсан кугутвиляй, темпелвиляй акъуддай, чӀуру негьакьан татугай хесетар хкуддай, ам руьгьламишдай, гуьрчегвилихъ, тӀарамвилихъ ялдай къуват, гьайбат ава. Шииратди инсандин вижданда игитвилин, эркеквилин гьиссер твада. Ша чна чи дегь девирин тарихдиз, дуьз лагьайтӀа, фольклордиз са вил вегьин. Шарвили эпос. Эпос ван техьей кӀел тавур кас куьне амач, за куьрелди лугьуда, эсердин кьилин идея ватандиз вафалу хьун, адан вилик жуван буржи гахкун, халкьдиз къуллугъ авун я. Яни Шарвили чаз халкь сад хьуниз, санал хьуниз эверзава. Риваят «Къванцин гада». И эсер 14 лагьай асирда Лезгистандин чилел атай чапхунчи Тимурленга вичин аксина экъечӀай чкадин халкьариз зулумар кьазва, сагъ амукьайбур дагълариз катзава. Тимурленга кьушунар яд амачиз амукьзава. Текдиз хипер хуьз дагъда амай чубан гадади абуруз булахдин рехъ къалурзавач. Яд, яд лугьуз цихъ гьарарат хьанвай душмандин рад кьурурзава ада. Падишагьдин къабагъда акъвазна, жегьилди икӀ лугьузва: Вун душман я, душман я, куьне кана хуьрер чи, цин суракь гьи жагъич квез, буьркьуь хьайитӀан вилер куь. Адан вилер акъудун, гъилер-кӀвачер галудун буйругъзава падишагьди. Душмандин вилик и дагълар мадни гзаф кьакьан хьуй, рекьидалди душманди закай зурба са къван хьуй. ИкӀ лагьана гъуцаривай тӀалабзава жегьилди. Адан тӀалабун кьилиз акъатзава, ам чӀехи са къванциз элкъвезва. И риваятдикай гьихьтин тарс, гьихьтин тербия хкудиз жеда. Жуван чилни, миллетни душмандиз маса тагайбур халкьдин рикӀе амукьда, абур даиман гуьмбетриз элкъведа. Риваят «Бахтавар», халкьдивай харж кӀватӀиз атай Алихандикай. Алиханди жемят хуьруьн майдандал кӀватӀна харж кӀватӀуникай малумарзава. Жемятди чпивай гуз жедач, чеб дарвиле ава лагьайла, ада абурун вилик ихьтин са шартӀ эцигзава. Вичин пагьливан гаргарадихъ галаз къуршахар кьуна адал гъалиб хьайитӀа, харждикай азадда. Майдандал Няметан руш Бахтавар экъечӀзава. Ада гьатта эркекар экъечӀдалди сабур ийизвач. Бахтавара хандин пагьливан гаргари са гъилелди къазран кьам хьиз кьам, муькуь гъилелди адан шалвардин кӀан кьуна цавуз гадарзава. Цавай майдандин юкьвал аватай гаргаридин чӀулав лекь пад жезва. Магълуб хьайи хан вичин пагьливандин пухчани арабадин хулунал эцигна, халкь эцигна хъфизва, халкь харждикай хкатзава. Лезгийрин сивин яратмишунра дишегьлидин къаматдизни кьетӀен чка ганва. Ам эркекриз женгерани, кӀвалени, майишатдани далу даях, куьмек я. Шумуд несилар и риваятрин таъсирдик кваз тербияламиш хьана, чи халкьдин руьгь хкажна, къуват, акьул ва камал гана. Вири вахтара чи лезги шаирри несигьатдинни тербиядин тахъ квай эсерар кхьена. Жегьил несил дуьз рекье тунин карда чпин пай кутуна. Лезги шииратдин хазинада мягькем чка, кьилин чка кьунвай Етим Эминан эсеррикай рахайтӀа, лугьуз жеда хьи, адан шииррин чӀехи пай тербиядинни несигьатдинбур тирди, гьатта муьгьуьббатдин лирика къачуртӀани. Месела, ихьтин цӀарар ава Эминаз: Агь, ширин мез, гуьрчег къамат, килиг заз, яб талгьиз уьркуьтмиш жез фимир вун. Ирид йис я ви дердина зун кьураз, икьван ви гъам зи чандамаз фимир вун. И шиирда Эмина тавакъу авуна тӀалабунин жуьреда, вуч ийидатӀа чирзава, лугьузва вичин ярдиз. Севдигим шиирда Эмина икӀ лугьузва: На зи рикӀ шадрик гъана дардал, гьич ихтибар гъимир ярдал, на Эминаз авур кардал вири аламат хьана хьи. Шаирди вафасуз ярдиз ихтибар тавуниз эверзава. Къейд авуна кӀанда хьи, адан бязи шиирар вичин ярдикай туширди. Заз хабарсуз ваз яр ава, гъилихъ цамар, я бахтавар. И шиирни гьахьтинбурукай я, ам ада кьве чин алай чингидиз, адан крарикай талукь касдиз, яни иесидиз ва гьахьтин масабуруз малум хьун патал, гьабурни уях хьун патал лугьузва. Адан Дустариз, Веси, Тумакь яц, ибур халис тербиядин эсерар тушни? Вучда вакай и гьал алаз амукьна, вегьин ви чандиз са мирез, тумакь яц? Цел фидайла кьуд-вадра вун алукьна, галай гачал жунгав хъуьрез, тумакь яц. Етим Эминан тумакь яцран образ, им гьихьтин касдиз кхьенвайди куьн гъавурда акьазва, 150 йис алатнаватӀани, амай эсеррин хьиз, и шиирдин тазавални чна къенин юкъузни гьиссзава. Ам тумакь яцрал илигдай къирмаж яз ишлемишдай игьтияж къенин юкъузни ама. Эгер СтӀал Сулейманакай рахайтӀа, адан эсерар тербиядинни камалдин гьуьл я. Адан Нубатсуз рахамир, Герек туш, Итимвал ва масабур. Тербиядин шиирдин цӀарар авачир лезги шаир авач лагьайтӀа, зун гъалатӀ жеда. Месела, Алирза Саидован Хцихъ галаз ихтилат. Ну, ам кьиляй-кьилиз хциз гузвай тербия. Ну, адалди ам са вичин хцихъ галаз элкъвена рахазвач Алирза Саидова. Яни вири амай рухвайризни вичин патай гузвай тербия я. Хуьруьг ТӀагьиран. Хуьруьг ТӀагьиран тербиядин эсеррикай рахайтӀа, тек са Алхасан махоркадиз фикир гун бес жезва. ТӀагьир бубади чаз са шумуд йис идалай вилик Алхасар хьтинбур къведайди, гьабуру чи кьил какадардайди, яни чпин хийирдиз кӀвалахдайдакай хабар ганай. Къе чун килигин. Са махорка ва чна къачузвай, магазинрай къачузвай верчерин мейитар. Гьабуруз гьикӀ яд язаватӀа, рапар язаватӀа, гьикӀ чун алцура колбасаяр ва маса шейэр. Иззет Шерифован са басня кхьена за: Хьурай лугьуз кӀвалахар дуьз, чубанди кицӀ гана гъуьлуьз, жанавурдиз. Икьван гагьда суьруьдикай жанавурди сад тухузвай веревирдиз, гила кьве-кьвед тухуз хьана, сад заз, сад сусаз. Гьалтайбуруз лугьуз хьана: яргъал тийин чна суьгьбет, ихьтин къавум кьуна лугьуз чубан пашман хьана гьелбет. Яни инал авторди гьихьтин тербия гузва чаз, гьихьтин къавумвилер авуртӀани, дуствилер авуртӀани, жанавур жанавур я, жанавурдихъ галаз рахадай вичин чӀал кӀанзава, жанавурдиз гуьлле. Алай аямдин авторризни тербиядин эсерар авачиз туш. Месела, квез виридаз малум тир Фейзудин Нагъиеван халкьдин чӀалариз элкъвенвай манидин цӀарар: Шагьдагъдин кьил текзамай кьван, чна чи яйлахриз цуькзамай кьван, чна чан рикӀзамай кьван, сагъ я лезги халкь. Автор чаз гъвечӀиди кӀан хьуниз, чӀехидаз гьуьрмет авуниз, тай-туьшдиз стха-вах, чӀехидаз буба, ими лугьуниз, арада хуш рафтарвал хьуниз эверзава. Майрудин Бабаханован Автограф шиир. Гьар сеферда фикирдайла кьисметдикай ватандин, физ кӀан жезва заз Дербентдиз патав са дуст инсандин. Ам духтур я, вичин яшда уькӀуь суру акунвай, лап агъа кӀан виш лезгидиз операция авунвай. КӀан жезва заз вахт жагъурна, эвер гана са къвалахъ, суал гана чириз жуваз шакул хьанвай са кӀвалах. Нариман даш, чир тавуртӀа секин жедач сурани, дуьз жаваб це, чи лезгийрин хуруда рикӀ авани? Шаирдиз ватанэгьлийрин хура рикӀ хьана, гьар са карда викӀегь хьана кӀанзава. Жегьил шаир Муса Агьмедован Бухарадин бармак шиирда папа къачур бармакни алукӀна кимел фейи итимдикай суьгьбет физва. Ада ацукьна кимел кӀвач-кӀвачел вегьена, анал алай итимривай хабар кьазва: гьихьтинди я зи бармак? Тариф лугьуди я гьелбет, бармакдиз гаф авач хьи, гьайиф, а ви бармакдин кӀаник итим квач хьи. Яни авторди бармакдиз килигай итимни, а итимдихъ гьахьтин уьтквем кӀвалахарни хьун чарасуз тирди лугьузва. Юлдашар, инал алай вири шаирриз тербиядин эсерар авайди заз чизва, Шагьабудин халудизни, виридаз. Алатай сефер Соня учительницади кӀелнай вичин, адаз кхьенвай, аялдиз кхьенвай шиир, «Уьмуьрдин кӀарар». ГьакӀ хьайила за куь тӀварар кьазвач инал. Шаирриз адетдин инсанриз таквазвай нукьсанар, гъалатӀар, пис-хъсан аквада. Абур устадвилелди туькӀуьрна, къайдадик кутуна, цӀалцӀамар хъувуна, халкьдин гьахъ-гьисабдал хкида, адал ахгакьарда. Шиират ам ахьтин дуьнья я хьи, гьар акатайдавай аниз гьахьна, сейир ийиз, къекъвез, яни адакай тӀям хкудиз алакьдач, руьгь баят хьанвайбурун ем туш шиират. Вири адан гъавурда акьадач. Гьавиляй къелемдиз тӀур гьикӀ гузватӀа, аялзамаз шииратдин къадри чирна кӀанда. КӀвале диде-бубади, аялрин бахчада, мектебда лезги чӀал гьинал кьван я лугьудайбуруз заз Музаффер Меликмамедован са кьуд цӀар кӀелиз кӀанзава. Накь са аял акуна заз лезги чӀал гьич чин тийир, диде лезги, буба лезги, куьз я абур кьин тийир. Им шаирди вичин мецин харчивиляй туш кхьенвайди, хуруда авай жигер кана, кабаб хьана, кармаш хьайила кхьенвай цӀарар я. Гьайиф жедай кӀвалахар гзаф ава. Са хуьрер ава, неинки школаяр къе, аялар патал акъудзавай «Кард» ва художественный литературный «Самур» журнал кхьин тийизвай. Гьатта лезги чӀаланни литературадин ва гъвечӀи классрин муаллимри кьванни кхьизвач а журнал. Мегер а журналда муаллимриз менфят къачудай са цӀар кьванни авачни? Имам Шамила вичин вахтунда шиирар кхьин, манияр лугьун кӀевелай къадагъа авуналдай. Адавай хабар кьазва, ни хабар кьазва, заз рикӀел фенва, таб тахьуй, за ва и чилел, и Сулейман бубадин тӀварунихъ галай, Эминан гуьмбет авай, Эминан сур алай чилел таб жедач. Генани Имам Музамудинович, анал алай Шагьбаз Асаханов хьтин жуван халкьдин, жуван эдебиятдин, медениятдин къадри авай рухваяр авай, инал ихьтин лезги чӀалаз талукь мярекатар тешкилзавай зурба регьбер Нариман Шамсудинович авай хьтин райондин чилел. Гила Имам Шамилал хквен имамав хабар кьазва, вучиз вуна къадагъа ийизва шиирар кхьиз? Ада лугьузва, за гьикьван къадагъаяр эцигайтӀани, пандур кьадай гъилер тупӀар атӀайтӀани, халис шаирри шиирарни кхьида, халис манидарри маниярни лугьуда. Ахпа шаирар, манидарар лугьузвай, чеб я лугьузвайбур, бегьемсузбур, абуруз кичӀе жеда, абур кьулухъ катда. Яшамишрай халис шаирар, яшамишрай лезги шиират, асирралди халкьдиз къуллугъай ва къени и рехъ давамарзавай. Так, гьуьрметлу юлдашар, заз къейд ийиз кӀанзава, чи вири фейи ихьтин мярекатрал районда кьиле физвай гьар йисуз активдикай иштиракзавай тир чи яшлу шаир, чи шаиррин диде Муслимат Агьмедпашаева. Адавай къвез хьанач вичин сагъламвилиз килиг, ятӀани са гъвечӀи чар ракъурнавай кагъаз, са шиир, гьам за квез кӀелда. Вун хваш гелди. Гьисабайла йикъар са-сад, хьана мартдин къе 21, хтанвай чаз хабар гваз шад, мугьман сувар, вун хваш гелди. Хуьн лагьана чи лезги чӀал, шаирди ваз кхьенай чӀал, Етим Эмин алаз рикӀел, мугьман сувар, ваз хваш гелди. Вилив хуьз вун хквезвай гел, даим хьанва зи вил рекьел, манийрин сес алаз кьилел, хтай мугьман, вун хваш гелди. Гьуьрметлу юлдашар, заз нубатдин гаф гуз кӀанзава, за инал сифте къейд авурвал, чи районда неинки са шииратдин мярекатар, гьакӀни чӀалан патахъай еке программа авайди я. Гьа программадин бинедаллаз гьар йисуз 21 лагьай февраль тухузвайди я дидед чӀаларин югъ яз. Алай йисузни мярекат чи районда лап хъсандаказ кьиле фена. Иллаки иштираквал гьана чи аялрин, кӀелзавай мектебрин, яслирин, гьабуру еке пай кутуна, чухсагъул лугьуз кӀанзава гьа руководстводиз, гьабур тербиядиз рекье твазва. Са куьруь гаф тӀалабда Аминов Насир Эминевич, буюр, чун межлисдиз. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу чи районэгьлияр, чи лезги чилел дамахзавай, лезги чилин ихьтин дамахар чаз виридаз машгьур ийизвай инсанар язва чи шаирар. Заз лугьуз кӀанзава, неинки са чи район, гьакӀ чи Лезгистанда гьамишанда ихьтин шаиррал чна дамахзава, вучиз лагьайтӀа шаирдиз хьиз уьмуьр акун, шаирдиз хьиз чи тӀебиат акун, гуьрчегвал акун гьар садаз талукь туш. ГьакӀ хьайи вахтунда шаир язва гьамишанда чи уьмуьрда чаз а гуьрчегвал, чи уьмуьрдин къайдаяр генани мягькемар хъийиз чаз къалурзавай инсанар язва. ГьакӀ хьайи вахтунда заз лугьуз кӀанзава, квехъ чандин сагъвал хьурай, агалкьунар хьурай. Заз аквазва эхиримжи вахтара чна санал зегьмет чӀугвазва, чаз акьалтзавай несилдиз тербия гунихъ галаз сад хьиз, чи чӀалан муаллимри, чи шаирри, чи акьалтзавай ихьтин несилдин ихьтин хъсан арадиз къвезвай ихьтин шиирар, абур ихьтин чранвайбур яз, гьабурун фикирар дуьзбур яз, мад сеферда машгъул жезвай кӀвалахрал. ГьакӀ хьайила има чаз ихьтин чӀехи месэла язва акьалтзавай ихьтин къведай девирдани. Заз лугьуз кӀанзава, и кардани чаз ихьтин чӀехи агалкьунар авазва чи аялар арада инал, мад Сабидиновича лагьайвал, цӀинин йисуз Махачкъалада республикада хьайи конкурсрин арада чи ученицади сад лагьай чка кьунвазва, Чуьхверхуьруьн ученицади Гасановади. Има чӀехи мад сеферда чи шаиррин, шаиратдин чи бине авайди мад сеферда къалурзава чи Дагъустанда. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, квехъ чандин сагъвал хьурай. Кьуьлера, веледрикай, хизанрикай агалкьунар, чандин хъсан хабарар хьурай квез. Куьн гьамишанда чи хизанра, кӀвалера куь гуьрчег ихьтин келимаяр садрани акъат турай. Сагърай куьн. Чухсагъул, рахунар чи куьтягь хьанзава чи зигьидал, гила чна шииратдин месэла вилик кутун кӀанда. ТӀалабда гила инсанар гзаф кӀватӀ хьанва, гьарда чи лугьудай гаф, фикир авайди я. ГьакӀ я, сифте заз гаф гуз кӀанзава чи аялриз, вичи шиирар кхьенва. Буюр, чи ана центральный библиотекадин кӀелзавайбур гьана, ялчияр шиирар гваз атанва. Буюр. Йиф жири затӀ яни югъ галачиз, бахтсуз кӀандай, дидедиз гьич хьаначиз, етим хьана, гъиле затӀни амачиз. Итим папаз муьгьтеж тахьуй стхаяр. Дуьнья я им, акъвазмир сархуш хьана, пара вирер ацӀуз, элкъвез буш хьана. Гзаф итимар сад-садал дуьшуьш хьана, бубахтсиз муьгьтеж тахьуй стхаяр. Нагагь аватиз хьайитӀа вун чархалай, пара хийир къачур итимар валай, вил ваз ягъиз, чеб кагьатда яргъалай, гъил-гъилиз муьгьтеж тахьуй стхаяр. Агамбетова Арина, Кусумкентская средняя общеобразовательная школа номер 1, Етим Эмин, Къавумдиз. Къавум, килиг, къуллугъ за ваз лугьуда. Са либас гъваш, ам пара ужуз тахьуй. Таяр-туьшерин арада къалурдай тегьердин затӀ хьуй, вун гъафил жез тахьуй. Ният авуна вун базардиз фейила, хъсан затӀ хьуй а къиметар гайила. Вири тамам михьи либас гъайила, тевриз тумач, мягьсерар гвачиз тахьуй. Им фана дуьнья я эхир рекьидай, дуьньядин мал са затӀ эхир чкӀидай. Тевриз тумач, мягьсерар йиф туькӀуьдай, къацу сагърид, башмакъар квачиз тахьуй. За ваз лагьай тегьердин зар-зиба гъваш, яру шаршав, михьи дуьгуьр, дибагъ гъваш. Лазим затӀ я мина зунжур, къуба гъваш, магьидин рехъ гьам рикӀелай физ тахьуй. Яру къаза перемдиз я ярашугъ, дирамад гъваш гьирад килигай ягълугъ. Гьажи Абас дередикай архалугъ, къир жуна гвачиз вун хъфиз тахьуй. Гила зун вав векил хьана рахада, Амай гъейри халкьарни ваз аквада, агъузвална таяр дишегьлияр арада. На ши парча гьам рикӀелай физ тахьуй. Етим Эмин зайиф я, гьал авачир, чара, фикир, са бед хиял авачир. Я тӀалабдай хазина, мал авачир, гафар виниз, крар агъуз жез тахьуй. Гьуьрметлу юлдашар, къенин чи мярекатдин Санкт-Петербургдай хтанва чи азиз мугьман Гуьзел Гьасанова, гьамни яратмишунрин рекье вичикай хабар ганвай затӀ, алакьунар авай шаир я. Ваз хвашгелди ва агалкьунар хьуй, лагь са гаф къенин межлисдиз. Квез виридаз и чӀаван хийирар. И вири дуьньядин шииратдин югъ мубаракзава. Яран суварни алукьзавай чи, атӀа дегь заманадилай чи адетар хвена, чи тарихди и къенин йикъал агакьарнавай и сувар квез виридаз мубаракрай. Квез къуй Яран цӀаю куь кӀвале авай вири нагьакь кӀвалахар вири курай, адан чимивилик куь кӀвалериз мадни чим гъурай, куь къул чими хьурай, куь рикӀер шад хьурай, куь баларикай рикӀ регьят хьурай. Сад лагьай шиир, зи фикирар, заз чиз, и зун хьиз гъурбатда яшамиш жезвай инсанри, абур за гъавурда акьада, заз чиз, квезни и гафар куь рикӀин гьиссда. РикӀ акъудна къалуриз жеч къеневай, цӀайдин ялав туьхуьриз жеч рикӀевай. Вуч тухузва и дуьньядилай, чилелай, килигда чун вири кьакьан синелай. Амукьдайди чи арада гьуьрмет я, ам са чӀехи дагъ я, еке къимет я. Ваз рикӀ тирвал гуй лугьудай бубайри, рикӀ михьидаз экв къалурай балайри. АватӀани чун гьар маса шегьерда, кьил хуьзва чавай жедай тегьерда. Руьгь ватанда, мез рахазва лезгидал, тербия гуз жуван рикӀин гуьзгуьдал. И шиирдин тӀвар «Иски хуьрер, ЦӀуру хуьрер», и инсанар куьч хьана амукьнава, кӀвалер акурла са сеферда интернетда, шикилдиз килигна атай цӀарар я ибур. ХарапӀайриз элкъвей муькъвер, етим хьанвай гужлу регъвер, гум лал хьайи хьран кӀвалер, кӀанибуруз тагай гъетер. Къагьур хьана шезва вилер, аквазвай чи ЦӀуру хуьрер, авахьзавай цлан къванер, яваш-яваш уьцӀуьз кӀвалер. Амач инра инсан лежбер, къуватар квай зегьмет гъилер, я зуьрне, талдамдин ванер, амач ина къугъваз мехъер. Килигзава дагъдин къванер, чӀалахъ тежез чуькьвез къуьнер, бес низ гурай ракъинин хъвер, сефил хьанва дагъдин цуьквер. Кьакьан цава анжах лекьер, абуруз къуват гузвай цифер ва бубайрин тӀазвай руьгьер, хайи чил хуьх гузвай эвер. Умудар кваз тек са рекьер, лап яргъарал вегьез вилер, жигъидатӀа викӀегь рикӀер, чи тарихдин хуьдай гелер. Яраб гьа икӀ пуч жеда жал, экъечӀна хъач, къацу векьер, мусал сефил килигда жал, кӀани рушаз тагай цуьквер. За кӀелай шиирар ибур са тӀимил кьван дарихбур я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, чна мад и цӀай кӀвалерни, и чӀехи хуьрерни хьана, чна чун гьина яшамиш хьайитӀани, жуван чӀал хуьн, им чи сад лагьай буржи я, вучиз лагьайтӀа чаз чӀалар гзаф чир хьун, им пис кӀвалах туш. Чун урус чӀалални рахазва, чун ингилис чӀалални, гьар жуьре чӀаларал рахазва и дуьньядин. Амма чи чӀал амай кьван чаз виринра ава къвезва, чун халкь яз амукьда лагьана. Чун халкь яз амукьда, эгер гьар са лезги кӀвале, заз гьикӀ лугьуда урусвиле ман, большой видится на расстоянии, заз аквазвайвал. Эгер чна чи лезги чӀалан эквер хвейитӀа, ибур лезги чӀалан газетар, журналар, аялрин ктабар, и кар вилик кайитӀа, чна чи чӀални хуьда. Гьар са инсанди вичивай жедай са гъвечӀи кар авуртӀа халкь патал, заз чиз, чна чи халкьни хуьда, чна чи чӀални вине кьада, чи аялриз чна хъсан тербияни гуда. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз шииратдин рекье вуч жегьил ятӀани, школада кӀелзаматӀани умудлу камар къачузвай Чуьхверхуьруьн юкьван школадин ученица Гьасанова Марьямаз. Буюр. Шиир за Етим Эминан 180 йис хьайила бахшнавай шиир я. Етим Эминаз. Етим Эмин, вун зи чилин дамах я. Ви тӀвар пара багьа я гьар лезгидиз. Гьар са цӀар ви Лезгистандин даях я. Шиирарни элкъвенва ви манийриз. Къазивална гьахълу кардиз гьахъ лугьуз. Акси хьана кесиб халкьдин душманриз. Гьазур тир вун халкь паталди чанни гуз. Шииралди рикӀ багъишна ватандиз. Ви бажарагъ Шалбуздагъдай кьакьан я. Шииратдин буба я вун лезгийрин. Четинвилер гзаф акур инсан я, кесиб хьайила маса гайи багърийри. Шарвилидин цур хьиз къелем хци тир, зурзадай ви ван атайла душманар. Фикирарни шиирар лап михьи тир, мягьтел жезва ви акьулдал инсанар. Вун садрани муьтӀуьгъ хьанач азардиз, Лезгистандин хайи халкьдин гъед хьана. МуьтӀуьгъ хьанач девлетлуйриз, ханариз, ви руьгьдикай хайи чилин экв хьана. Заз урусдал кхьенвай гатфариз бахшнавай шиирни кӀелиз кӀанзавай. Весна. Меня весна кружит в объятиях. Я умолкаю в тишине, и словно в чувствах столь приятных покой души царит во мне. Хочу тобою наслаждаться, вдыхать весенний аромат и непрестанно любоваться тобой хочу, природа-мать. Пускай меня очарование не отпускает никогда, печалит сильно ожидание. Весна пусть царствует всегда. Жужжит пчела, мёд собирая с благоухающих цветов. Пишу, всем этим наслаждаясь, хор слыша птичьих голосов. Люблю безумно весну, день каждый с радостью встречаю. Подобно малому цветку, с твоим приходом расцветаю. Нубатдин гаф гуз кӀанзава чи бажарагълу шаир, журналист Шагьабудин Шабатоваз, чи вири мярекатрин иштиракчи. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, къе има кьетӀен югъ я, гьукуматди, Аллагьдин патай чаз, шаирриз ганва. ГьикӀ лагьайтӀа, шаирар газетрай кӀелзава, тӀварар чизва, сад-садал расалмиш жезвач. Къе чаз туьхуьз жедай югъ ганва. ГьакӀ хьайила чаз такур инсанар акунва, мукьвагай гуьруьшмиш хьанва. Им гьелбетда хъсан кӀвалах я. Инал заз са кӀвалах лугьуз кӀанзава. Къе дере атӀуз, тепе атӀуз, харжияр акъудна, къунши районрайни кваз Кьасумхуьрел атанва, чун сад-садаз акун патал. ГьакӀ хьайила, чан Абидин, къе хьана маса межлисдал тӀалабда за, и сергьятар эцигмир вахтуниз къуй рахурай, къуй чпин чандавай дердер акъудрай, къуй садавай садаз хьурай. Зун, зи хуьруьнвияр я Сефибегни Агьмад. Заз абур йисари такваз хуьруьн къене, къе идал акуна, ни къалурна, къенин йикъа къалурна. ГьакӀ хьайила рахурай чпиз кӀамал кьван сагърай. За куь фикир яргъалди желб ийидач. За инал Сейфуддина лагьайвал и тербиядиз, алай девирдиз, за квез са шумуд бенд кӀелда, кьуд-кьуд цӀарарикай ибарат тир. Ибур язва девирдин шикилар циклдай. Алай девирдиз килигнавай. Инсанвилер алатзава рикӀелай. Къенин юкъуз кьилинди пул, девлет я. Бязибурун нар куьмек туш вилелай. Бязибуруз сагьиб амач, хевлет я. Хкаж хьуни хъсан йикӀар амай кьван гурариз, кьил гижи жез тахьайтӀа, килигайла кьулухъни жув хкаж хьа, кӀарариз. Абурсуз инсанар жедай туш. Пул гвачирбур мумкин я. Кьвед лагьайдак акатзамаз акуна зун секин я. МамкӀариди адет я кьван ишедай, мам амач къе, нек гуда за шуьшедай. Яда, вучда вуна а шуьшени хьайитӀа, мурад туш ам гишири кьейитӀа. Гьикьван шартӀар вуна тешкил авуртӀан, гьихьтин гамар, халичаяр бацарик. ЭкӀе гъайтӀани кьуьгъуьрди ял хъийида, гьа вич хайи, вич акъатай цацарихъ. Заз пул авай девлетлуяр аквазва, йифен ахвар йикъан кьарай атӀанва, зунни захъ девлет авайдахъ ягъазва, чекмеда руг аваз цана хтанвай. Квез варлуяр акуртӀа, вил хьанвай пичӀи, зун куьз атӀана рази я, жибиндал ичӀи. Варлуяр куь килерал мус къведатӀа кӀукӀ, кашакди зун рекьидач, ризкьи галаз халкьнавай я Аллагьдин лукӀ. Зи руьгьди заз лугьузва йифди, югъди ялвариз, кьвевилайни сад хьиз килиг лугьуз чилиз, цавариз. Гужуналди хура гъилер акӀуриз, вак тахсирар кутада квач, квач лугьуз. На ахмакьдин кьил лагь вучиз кьаз ви, рахазва рикӀ зав кӀвализ хъвач, хъвач лугьуз. Гьич адал сад гьалтда вуна мукьич, са бес бетер вичелайни фейиди. Ахпа адан рикӀел вири хкведа мукьва-кьили, амайдини кьейиди. Экуьнахъ югъ малум жезмаз уьтери, яда, аквазва заз цӀуьб-цӀуьбзава нуькӀвери. Кьил акъатиз амач тухдай гишинда. Къалабулух сад тир квазвай виридак, зун тухди я лугьузвайди авачир. Инсанарни къе нуькӀвер хьиз аквазва, зарафат туш, гьа жуьре заз аквазва. Авачирдав гаф гузвач авайда, са гъукь ядни гузмач гила гьавайда. Иландин мез квай инсанар тӀимил туш. КӀанзни-такӀанз алудда вун чӀалалай, гафар ийиз ваз кӀанибур рикӀиз хуш, бейхабардиз ракъурда вун кӀвалалай. МицӀи йифе гьатзавай хьиз, акваз-акваз экуь тир югъ, физва уьмуьр, кьаз жезвач ам, зи кьилелай кими туш бугъ. ГьакӀ хьайила, хъсанвал ийиз алахъ инсанар, хъсанвал ийиз агакь инсанар, хъсанвал ийиз алакь инсанар. Сагърай. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз чи гьикаятчи, жегьил писатель Марал Базаевадиз. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, квез алукьзавай Яран сувар ва чи шииратдин югъ мубарак хьуй. Квехъ агалкьунар хьуй. Квехъ гзаф ихьтин несигьатдин, акьул гудай произведенияр гзаф хьурай. Но инал заз аквазва вири кӀватӀ хьана, абур чи шаирар я, шиирар кхьизвайди. Зун арада авай са прозаик я, дишегьли я. И гьама чими я. Заз ихьтин, обычно за кхьизвайди я ихьтин жадный шкьакь инсанриз тарс гудай, тарифчийриз тарс гудай гьахьтин татугайвилер арадай акъуддай гьахьтин гьикая я. Заз инал са гъвечӀи гьикая кӀелиз кӀанзава зи, «Тарифчидиз тарс». Камалан виридалайни рикӀ алай кар кӀвалахал пакамлай няналди вичин кайванидин тариф авун тир. Юлдашар гьа са ихтилатрикай икрягъ хьанвай. Эхир Камилан тарифдикай куьлягъ хьайи Вагьида лагьана: «Килиг, гада, ви папан тарифар вуна акъвазар тавуртӀа, за ваз гаф гузва, за ваз тарс гуда. Зунни зи паб гьич садрани къал хьайиди туш, я женни ийидач», — вич вичихъ агъунвай сесиналди лагьана Камила. Хьурай, бахтлу хьурай. И ихтилатрилай гуьгъуьниз хейлин вахтар алатна. КӀвалахдилай садан гададин межлисдик виридаз хизанарни галаз атун теклифнавай. Камил рикӀ алай кайванини галаз атана акъатна. Камил акурла, Вагьид гьасятда адан вилик фена, гъил яргъи авуна, ахпа адан папа са тегьерда вил яна лагьана: «Яда, Камил, вахъ галайди вуж я?» «ГьикӀ вуж я? Гьелбетда, зи рикӀ алай кайвани». «Акъваз, яда, зун ви гъавурда акьунач. Бес кӀвалахал ви патав къвез кабинетда агал жезвай дишегьли вуна ви юлдаш я лагьаначирни? Вуч дишегьли? Чаз пача акатна Камилан вилер алаз кайванидик. Чан вах, ваз хъел къвемир. Камилан патав яру-цӀару гуьлуь четер алай, уьмуьрдин юлдаш я лугьуз, гьамиша маса дишегьли къвезвайди я. Вагь! Яда, Вагьид, ибур вуч зарафатар я? Зи суалдиз вуна жаваб ганач, зур гана кайваниди. И лугьуз, акъваз хьана Камил. Ахьтин кар авайла лугьудай затӀ я. Инал вуна зун ви юлдашдин вилик михьиз биябурна, дуст кас, лагьана Вагьида. Багъишламиша, чан вах, заз чизвачир. Вагьид элкъвена мугьманрин патав хъфена. Тарифчи Камал кенефдин чарх кьулухъ элкъвена, адаз фирди-фир чкӀаз сал хьана. Адавай кьил хкажна, паб галай патахъ килигиз жезмачир, я ада лагьай суалдиз жавабни гуз жезмачир. Так, гьуьрметлу юлдашар, къенин чи межлис гурлу авун патахъай атанва чи къенин межлисдиз са шумуд конкурсрин, фестивалрин лауреат ашукь Расул Абдулкабиров. Буюр, квез гаф гузва. Вун паталди назлу дилбер, зи сефилик тар хьана хьи. Вун паталди назлу дилбер, зи сефилик тар хьана хьи. На зи чанда туна дердер, ашукьдин ядар хьана хьи. На зи чанда туна дердер, ашукьдин ядар хьана хьи. Вун масадаз яр хьана хьи, ашукьдин ядар хьана хьи. Вун масадаз яр хьана хьи, ашукьдин ядар хьана хьи. Зи дердиниз хьанач дарман, харап тежен ихьтин заман. Зи дердиниз хьанач дарман, харап тежен ихьтин заман. Зи багьа тир азиз мугьман, вун масадаз яр хьана хьи. Зи багьа тир азиз мугьман, вун масадаз яр хьана хьи, ашукьдин ядар хьана хьи. Вун масадаз яр хьана хьи, ашукьдин ядар хьана хьи, вун масадаз яр хьана хьи. Нубатдин гаф гуз кӀанзава чаз, гьуьрметлу юлдашар, Къадимбег Ильясоваз. Квез къе шииратдин югъ виридаз мубаракрай. И куь ихтияр хьайитӀа, са кӀуьд шиирни кӀелда. Лезги чӀал. Таъсирдач за хайи чӀал течир аялдин, курунивайди гьам тӀуруни къачуда, тахсирда за адан дидединни бубадин, урус чӀалал рахазвай хизандин арада. Дидени буба жуван чӀалал рахайтӀа, са шак авач, аялди и кар кьатӀуда. Гузвай тербия лезги чӀалал гайитӀа, лезгидин бала лезги чӀалал рахада. Лезги махарни кӀелиз жуван балайриз, къуй абуру лезги къагьриманар чир хьурай, лезги лайлади ракъур ая ахвариз, лезги балди ширин ахвар атурай. Жуван веледриз чир лезги тарихни, къуй веледриз чи игитвал чир хьурай, чи къагьриманрин игитвилин къилихни абурун виждандикни ивидикни кваз хьурай. Са шумуд женгина гъалиб хьайи лезги чӀал, са шумуд шаир, ашукь гъетерав хкажай, ихь чан чӀал гьикӀ эцигдалай къе чилера, къизгъин девир чи душмандив акъажай. Жуван хайи чӀал са чӀалахъни дегишмир, хайи диде хьиз вуна ви чӀал яхъ вине, лезги, лезги урус чӀалал раханмир, куьред квел, къачумир куьне квез тегьне. Уьмуьрдин са пай я муьхуьр я зи. КӀан я заз хуьр, ам зи хайи диге я. КӀан я заз хуьр, зи бубайрин бине я. КӀан я заз хуьр, ам зун хайи къеле я, зи тарихдин улуб я вун, хайи хуьр. ГъвечӀи чӀавуз аваз дидед къужахда, авур шевни хъуьрер ама, хуьр я зи. Сифте камар къачудайла утахда, за кьур цлан ценер ама, хуьр я зи. Дидед ширин ванцелай макьамал авур аял кьуьлер ама, хуьр я зи. Аял чӀур къугъвай хуьруьн къванерал, кьецӀил кӀвачин гелер ама, хуьр я зи. Сифте кӀани руш атайла гуьруьшдиз, санал хьайи сирер ама, хуьр я зи. ЭкъечӀна зун атана арандиз, зи уьмуьрдин гьиссер ама, хуьр я зи. ИкӀ хьайила кӀанди диге заз пара, мад кхьидай бендер ама хиве зи. Садрани зун акай жедай туш чара, вахт гудай жигер ама къене зи. Гъурбатдивай касдиз ватан масан я. Гъурбатда хьун айибмир инсан я. Кьейилани сур ватандал хъсан я, кьиле тефей дердер ама, хуьр я зи. Чна и Рачаб муаллимдиз гаф гун, чи арада авай яшлу шаир, яшлуди. Мад са сеферда къенин суварни, къвезвай Яран суварни мубарак хьурай квез. Яратмишунин рекье чӀехи тир агалкьунар хьурай, куь чан сагъ хьурай, сагъ-саламат хьурай. Шиирдин тӀвар «Гьа сурайни хкведа зун». ЦӀур хьайитӀа ви гьал-агьвал, цӀай авачиз аматӀа кӀвал, эгер тӀапӀар алатӀа фал, тади гьалда эвера заз, ви гьарайдиз хкведа зун. АламачтӀа ви кьилел къав, рагъ амачиз аватӀа цав, авачтӀани хкведай чӀав, тади гьалда эвера заз, ви гьарайдиз хкведа зун. Куз хьайитӀан вегьена цӀал, атӀун патал ви рикӀин тӀал, муьгъ алачтӀан кьулан вацӀал, тади гьалда эвера заз, ви гьарайдиз хкведа зун. ГузватӀа ваз душманди рум, аватӀан атӀун патал гурмагъдин гум, ийидалди вун чандикай магьрум, тади гьалда эвера заз, ви гьарайдиз хкведа зун. ХьанватӀани беден яхун, гумачтӀани кхьин чӀурун, кӀвач алатӀан патал сурун, тади гьалда эвера заз, ви гьарайдиз хкведа зун. РикӀел хьухь зун тирди эркек, кӀан ятӀа ваз закай куьмек, кутадай гъил тӀазвай пелек, тади гьалда эвера заз, ви гьарайдиз хкведа зун. ТазватӀа ви чархара лаш, авун патал ви кам яваш, терг ийидайвал авгъраш, тади гьалда эвера заз, ви гьарайдиз хкведа зун. ТуштӀани зун ашарвили, авач ватан валай кӀани, хуьн патал муг жуван хайи, тади гьалда эвера заз, ви гьарайдиз хкведа зун. Ватан, ватан, азиз ватан, атайтӀа ви гьарайдин ван, кумачтӀани юзадай чан, тади гьалда эвера заз, гьа сурайни хкведа зун. Са шиир мад кӀелда. Вахтсез чал. КӀандатӀа квез чун шавларни алачиз тур. КӀандатӀа гатана кьилерни ая тӀур-тӀур. Амма куьне авунвай эхирдал кьван кур, Советрин Союздин пулсуз са вад вахтсез чал. Миллионар кефсузбур пулсуз сагъ хъувур. Вичи халкьари даим умудар кутур. Абурун рикӀериз садрани тӀар тавур, Советрин Союздин пулсуз духтур вахтсез чал. Чи уьлкведиз чукӀурай вичин экуь нур, халкьарин гъиле вугай чирвилерин тур, алмасди хьиз атӀай пехъи душмандин хур, Советрин Союздин пулсуз са вад вахтсез чал. Алимни лежбер чпи са виляй гъиляй кьур, абурун арада са тереф тун тавур, пул тагайдан кьилел цанар цун тавур, пулсуз, кефсуз ханани духтур вахтсез чал. Кесиб итимрикайни алимар авур, ватандиз къуллугъ ийиз абур рекье тур, вичин халкьдиз садрани хаинвал тавур, Советрин Союздин пулсуз са вад вахтсез чал. КӀвале рекьизвай кесибни месел тун тавур, хас тиртӀани гьуьндуьрриз чеб вине такьур, куьмекдиз гьарагъайда гьарагъайди рекьел тун тавур, пулсуз, кефсуз ханани духтур вахце чав. Ватандин дявейра гъалибвилер къачур, Гагаринриз цавуз физ гурарар кутур, къимет авай дуьньядин къизилрив чӀугур, Советрин Союздин пулсуз савад вахце чав. Жуван кӀвалелайни хъсан къулайвал авай, кефсузбур пулсуз курортрани сагърай, йиферани чи тӀалрин гьарайдиз атай, пулсуз, кефсуз ханани духтур вахце чав. Ликбезрилай кам къачур яргъал рехъ вичин, чилин шардал тунвай дерин гел вичин, себеб хьайи вичикай чи тӀалриз рикӀин, Советрин Союздин пулсуз савад вахце чав. Яраб ам ваз акур ахвар тиртӀа, Ражаб, ваъ, ам гьакъикъат тир, къачур вичиз суваб, халкьдиз аквада фад вичин сур кӀатӀаб, аквадалди мад пулсуз духтурни савад. За къенин лагьайвал, хъфена кӀанзавай мярекат ава, ихьтин тарсар ахъайзава, исятда нубатдин гаф гуз кӀанзава чи писатель, чи бажарагълу, тарсуз вичин юбилей къейд авур Нажмудин Шихнабиеваз. Тадиевич, буюр. И мукьварал интернетда са аламатдин суьгьбет акуна заз. Шикилда ава пуд кьуьзуь итим Афгъанистанда. КӀаникай кхьенва. И пуд кас я амайди, са чӀалан тӀвар кӀел амачи, гьа чӀалан векилар. Яни вуч лагьай гаф, са вад, 10 йис лагьай пуд рекьида чӀал амач лагьай чӀал я. Заз лугьуз кӀанзава чи лезги халкь сагърай. Гьина аватӀани, Дагъустанда, Россияда, маса уьлквейра, Турцияда, чи лезгийри вирида чпин чӀал хуьзва. Ине исятда квез акваз инал кӀватӀ хьана кьван шаирар, кхьизвай ксар. Ибур гьинай атанва? Ибур мад чи Лезгистандай. Къе чаз хабарни авачиз Петербургдай хтанва шаир, муаллим Гуьзел Гасанова. Им мад субутзавай чи лезги чӀалан, квез акуна гьикӀ раханатӀа, ам гьикӀ шиирар кӀелнатӀа, чи лезги векил я гьамни. УстӀардиз кӀвал эцигзавай, дарамат эцигдай герек къвезвайди кирпичар. Заргардиз къизил, гимиш, шаирдиз чӀал. ГьакӀ хьайила чна школайра амаз, инал квез аквазва гъвечӀи аялар гьикӀ экъечӀна раханатӀа, шиирар кӀелнаватӀа. Яслийра авайбур, чи телевидениедай квез аквазва. И чун вири алахъзавайди чи чӀал хуьн патал. Халкь амукьун, чӀал ама лагьана дуьз къвезвач, халкь и чӀалал рахаз хьайитӀа, чӀал амукьда. Азакьатна гъейри сад авайбур инсанар вири кьенвач кьван. А пуд кас амаз вири кьена. Ва абур маса чӀалал рахаз хьана, гьукуматдин чӀал гьим ятӀа гьам. ГьакӀ хьайила чна чи чӀал и Дагъустандин вири халкьарикай сад хьиз хуьн ийизва, гележегдани хуьн хъийида. Къе инал, дуьз лагьайтӀа, за шиир кӀелна атанвай за ученица галай тир зи, алакъадар директордин акъвазарна къе чи маса мярекатар аваз, гьана репетицияр авуна амай. ГьакӀ хьайила гила за и йикъара са шиир кӀелайди я, СтӀал-Къазмайрал, ам школадин мярекат хьайила. Гила виридаз ам ван хьанвач, акунвай туштӀа, гила инал са шиир зани кӀел ятӀа. Алай йис инал са шумуд тикрар авурва, Етим Эминан йис яз малумарнавайди чи районда. ГьакӀ хьайила за Етим Эминаз талукьарнавай ихьтин са шиир кхьенва. Шаиррин шагь Етим Эмин. Садбуру чапхунна къизилни гимиш, мержанар къакъудиз тарашна гьуьлер, на жавагьиррин цӀараралди дигмиш, гьейранна илгьамдихъ къаних тир эллер. Гьар садан рикӀикай вуна хъвана яд, фана дуьньядин чина вуна астад. Бейнидин рикӀе туна ашкъидин дад, панагьрин руьгь тир пачагь Етим Эмин. Дустариз къалан душман рикӀевай, Рабиядихъ къекъвезвай Салман рекьевай, бегьердихъ ишезвай чинар йикъевай, дердер яд авур къучагъ Етим Эмин. Физва йисар гару тухвай пешер хьиз, шиират ви сагъ я экуьн сегьер хьиз, ви гьар са цӀай рикӀе ава чи гьиссер хьиз, шииратда кьакьанда Етим Эмин. Чи лезги халкьди ви даими суьгьбет, гьар са келима я несилдин тербет, ви илгьам ваз хьанва къизилдин гуьмбет, шаиррин арада шагь Етим Эмин. Квез и къенин шииратдин сувар мубарак хьурай, алукьзавай Яран сувар мубарак хьуй, къуй виридан кӀвалера шадвал, берекат, дуствал хьуй. Къенин чи мярекатда иштиракзава Лезги радиодин редактордиз кӀвалахнавай гзаф йисара гьуьрметлу Сефибег Гьажибеков. Буюр, квез гаф гузва къенин межлисда. Чухсагъул квез виридаз, гьуьрметлу юлдашар. КӀватӀ хьанвай шаирриз, руьгьдин ем гьасилзавай шаирриз, тешкилнавай ихьтин мярекат квезни. Ихьтин мярекатар мукьвал-мукьвал хьайитӀа хъсан я. Шаирар лугьун хьи, ни хьайитӀани къелем чар чунал жезвай туш. Шаирар ахьтинбур хьана кӀанда хьи, пайгъамбарриз хьиз пай ганвай. Герек са акӀ кхьена кӀанда хьи, кӀелзавай шиирда таквазвайди акван, ванди къвезвайди ван къвен. Шадвални ийин, пашманвални ийин, яни гьисс ийин. Инал кӀелай гзаф юлдашри лагьанва, шаирар им тербиядин хел я лагьана. Гьакъикъатни я. Гьар са инсандин руьгь шад хьайила, беденни сагъ жеда. Квез виридаз чухсагъул. Куьн гьакъикъат багъманчийри гьикӀ бегьер гьасилзаватӀа, бул бегьерар гьасилзаватӀа бедендиз, куьне руьгьдин ем гьасилзава, руьгьдин ем хуьзва. Чухсагъул, аферин квез. Зун шаир туш, инал кӀелайбуру гьикӀ акуна заз, регъ светуна пулемётди хьиз язва. Са бязибуру автоматди хьиз язва. Зун са накь къехьанвай шаир я, за гвай са къум пара я, чакъулдиз хьиз, тур хьизди, тек-туьк хьизва. Гьар гьикӀ ятӀани, гьар гьикӀ ятӀани, я рахай вири стхаяр мубаракна, зазни квез мубарак ийиз кӀанзава и алукьзавай пакадин сувар, и къенин мярекатни. Къуй квехъ михьи рикӀер, сагълам чан, михьи муьгьуьббат, яргъал тир бахтлу уьмуьр кечирмишдай мумкинвилер хьурай квез виридаз. Яран сувар. Ачухариз руьгьдин лувар, илифзава экуьн ярар, квез виридаз, ярар-дустар, мубарак ийиз Яран сувар. Яран сувар, Яран сувар, цӀийи йисан язва хабар, багъишай чаз гуьзел гатфар, шадвилерин самбар-самбар. Рагъдандихъай куь майданар экуь хьурай хъийиз цӀаяр, хуьре, кӀвале гьар гурмардихъ кими тахьуй куь чантаяр. Куь вирида рикӀел аламукь, гурмар аваз чантаяр жезвай. Мурад я квез еке бахтар, акъатрай куь кьилиз къастар, квез виридаз, азиз дустар, мубаракрай Яран сувар. ГьикӀ хьи тербиядиз таъсирлу гафар чӀалар инал лагьана, и йикъара и газетдизни, Ас-Салам газетдиз са кьуд-вад келима акъат хьанва зи. Тербиядиз талукьбур я. Эгер квез кагьул туштӀа, за кӀелда, юлдашар, куьне яб акала. Гьелбет, вирида сад хьиз кьабулдач, но гьардаз вичин фикир ава. Эй инсан, эй инсан, гьахьмир вун хиялриз дерин, дар жемир ара аваз цавунни чилин, дад акваз гьар са няметдин ширин, руьгьдиз сабур гуз ая жув секин. Халкь авур Халикьди халкьна вун инсан, дуьнья язва ваз вад йикъан мугьман, кьисметдал рази яз, уьмуьр хьухь масан, физ тахьуй дуьньядай гвачиз вун иман. Вилериз аквазватӀа дуьнья гуьлуьшан, япаризни къвезватӀа шад сесерин ван, кьилини кьатӀузватӀа писди ва хъсан, гьамни ви са бахт я, рази хьухь, инсан. Гьуьрметлу юлдашар, къенин чи межлисдиз атанва Бугъда тепеда «Ахулрин тарих» ктабдин автор Ширинагъа Сулейманов. Зани квез и азиз тир суварар мубаракзава. Куь къелем хци хьуй, хизанрин ислягь хьуй, куь чандин сагъвал хьуй, Аллагь. Квахьзава чӀал. Квахьзава чӀал акваз-такваз. Лезги чӀалал рахазмач. Рахай чӀавуз лезги чӀалал, вун инсан хьиз аквазмач. Лезги чӀалал рахазвач, лезги мани лугьузва. Лезги халкьдин арада вич манидар яз къалурзава. Вучиз вуна ви балайриз чирзавач чӀал дидедин? Вучиз вуна адан сивяй дад тергзава некӀедин? Рахазмач лезги чӀалал кӀвале, хуьре, шегьерда. Дуьз яни бес, лезги бала, вердишун и тегьерда? Вучиз лагьана лезгиди кӀвале мама лугьуз рахазва? Вучиз лагь ваз, зи лезги чӀал, усал яз гьакӀ аквазва? ЧӀал дегишун лагьай гаф я, дегишна на дидеви. Чарадан мез акъудна гьакӀ, туна вуна сивеви. Вун лезги туш квадарайтӀа, дидедин чӀал, лезги чӀал, чиртӀа вирида балариз ви, зи лезги чӀал, гуьзгуь чӀал. Багьа я заз зи лезги чӀал, адахъ къимет авай туш, маса гайда зи лезги чӀал, чилел чка алай туш. Чи бубайрин руьгьери чаз ийидай туш гьич гьалал, квахьуртӀа лезги чӀалал, чи дидед чӀал, лезги чӀал. ЧӀе тушни къарагъиз квез, Гьажи Давуд Шарвили, лезги чӀал, лезги чилел Кьуран авач, чи бубайрин пак иви. Бес рикӀелай алуддани ата-бубайрин хирер чи, зулумкарри чукӀурнавай лезги халкьдин хуьрер чи. ЧӀал квахьун лагьай гаф я, тергна хьана амач эл, несилвай хуьз тахьана, квахьнава чи лезги гел. Эй, лезгияр, минет хьуй квез, лезги чӀалал мийир эвез, гьар чкадал уьзягъ яз, хкаж ая чи лезги сес, дилавар хьуй чи лезги мез. Нубатдин гаф гуз кӀанзава чи муаллим, шаир Сания Ибрагьимхалиловадиз. Чан сагъвал гуй, буюр. Гьуьрметлу дил юлдашар, къе чна пуд сувар къаршиламишзава, заз чидайвал. Сад лагьайди вири дуьньядин шииратдин югъ. Кьвед лагьайди, чи варарихъ атана Яран сувар акъвазнава. И пуд лагьайдини, цӀинин йисуз чна Етим Эминан 180 йис къаршиламишзава. Квез и суварар рикӀин сидкьидай мубарак хьурай. Квез чандин сагъвал гуй, куь балайрин кьилел куь сагъ-саламат хьурай. Заз къе квез са шиир фикирдиз гъиз кӀанзава куьн. И шиир Лезги газетдизни акъатнавайди я, зи шедашни лугьуда, Етим Эминаз бахшнава. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Лезги газетдизни, гьабурун коллективдизни, зи ракъагъай шиирар гьабуру гьар сеферда акъудзава газетриз. Шедашни. Вун уьзуьрди жегьилзамаз кайила, и девранда ви гуьгьуьлар хайила, сад Аллагьдин вилик гьасси хьайила, Эмин ви тӀвар кьаз зи рикӀ бес шедашни. Таза багъда туькьуьл кьалар цайила, яб тагудай арха жувахъ хьайила, ви багърири чандиз кьагьур гъайила, Эмин ви тӀвар кьаз зи рикӀ бес шедашни. Ви гьалдикай дустариз тел гайила, бязибур вахъ галазни хъел хьайила, рикӀ дарих яз зукьумдин яд хъвайила, Эмин ви тӀвар кьаз зи рикӀ бес шедашни. КӀани ярдин суьрет вилик гъайила, залан дерт кваз дуьньядилай фейила, вун амачиз хуьрни кваз чаз къайила, Эмин ви тӀвар кьаз зи рикӀ бес шедашни. Чухсагъул. Къенин межлис мубаракран патахъай чна гаф гузва Сулейман Пашадиз, Пашаев Сулейман стхадиз, буюр. Гьуьрметлу шаирар, гьуьрметлу тануй мугьманар! Къе инал чаз лагьайвал, учительницади пуд суварар ава, пуд суварарни квез мубарак хьуй. Шаир хьун вуч кас я лагьана бязи вахтара аялри школада суал гуда. Гьа суалдиз жаваб гуз чавай лугьуз жеда, шаирар абур гзаф чирвал авай инсанар хьана кӀанда. И Пушкинани, Лермонтовани гекъигзава шаирар пайгъамбаррихъ галаз. Гьабур лугьузва хьана кӀанзава лугьузва шад йикъарани, пашман йикъарани халкьдин арада. Чунни, гьелбетда, чун халкьдин арада авай хьиз, гьа чна кӀелзавай шиирарни халкьдиз герек къвезвайбур хьана кӀанда. Гьадалайни кьулухъди чаз виридаз чирвал хьана кӀанда. Чирвал авачир инсандикай шаир жедач. Вучиз лагьайтӀа, зун диндин векилни я, зун хуьре имамни я, муаллимни я. Къуръанда сифтени-сифтени атанвай аят вуч я пайгъамбардиз? Ал-Алакь лугьудай сурада اقرأ, кӀела, чирвал къачу лугьузва. Ленинани гуьгъуьнавай совет власть хьайила лагьанай: учиться, учиться и учиться. Яни и динни, и светский уьмуьр ибур сад-садаз акси туш, чирвал хьана кӀанзава, чаз гьамиша Къуръанда лугьузва, чирвал авай инсан хъсан инсан я лугьузва. Ихьтин са кьве цӀарни авайди заз, чирвал авай инсандин вилер рагъиз язва, муькуь чирвал авачирди, гьадан вилер аваз буьркьуь я. За исятда Етим Эминан 180 йис хьунихъ галаз тебрик кузвай рикӀ лагьана шиир кӀелиз кӀанзава Етим Эминаз кхьенвай. Ваз лугьузвай эдебиятдин буба, лезги чӀалан уламар чирай зурба, вучиз вун тир халкьди мирвет гвай къази, перни чанта гвайбур тир валай рази. Куьз лагьанай дили дивандин чирагъ, кесиб халкьдиз вун тир хьи чим гузвай рагъ. Вучиз ажайиб тӀвар гана ваз Етим, куьз лагьайтӀа валай хьанач гай итим. Вуч я шаиррин арада ви чешне, Туьквезбананни я муьгьуьббатдин чешме. Квелди вавай хуьз алакьна шадиз гуьгьуьл, вун тир кьакьан чирвилерин деря, гьуьл. Лагьанай куьз дилийрин девран гур гьа гур, дуьнья аквазвай ваз чаз эсиллагь такур. Кхьихь, агъсакъал я Керекул юзбаш, къенлай кьулухъ вуч жедатӀа куьн тамаш. Куьз чна ваз лугьузва адил устӀар, чанахъ чанта санал вегьин я къастар. РикӀера пак садвал жедан муьгьуьббет, дуьнья вири цуьк акъуднава хьи гьелбет. Вучиз тир ам девирдин хъсан инсан, авай адахъ амалар гьакӀни лап масан. Етим Эмин, хкахьдач ви кузвай рикӀ, лезги халкьдин я вун Шалбуз дагъ лап тик. Нубатдин гаф гуз кӀанзава Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Бабаева Заира ва гьакӀни Нурдинова Сабина. Етим Эминаз бахшнавай чпин шиирар, чпи кхьенвай шиирар кӀелда. Етим Эмин. Дердиникай хабар кьуна гьар садан, гьахъвал патал гьамиша женг чӀугуна. КӀан хьанач ваз я мал, девлет чарадан, эхирдай ваз четинвилер акуна. Къази тирла, гьуьрмет-хатур вине тир, вун кесибриз яшайишдин къеле тир. Вад уьлкведа лап камаллу келле тир, кесиб хьайила дустариз пис акунай. Зил атӀанвай девирдин вун шаир я, уьмуьр фейи бадгьавая факъир я. Етим Эмин, вун чи халкьдин игит я, дугъриданни куьмекдин гъил гайиди я. Залум азар галукьайла, Эмин, вун яр-дустариз хьайиди я, Етим, вун. Гьар са рекьяй чешне тир, Етим, вун. Баркалла ваз халкьдиз къуллугъ авунай. Зурба Эмин. Етим Эмин, зурба я тӀвар. Рахазма чав ви гьар са цӀар. Ганва на зав къелемни чар, за ваз шиир кхьизава. Азабри вун канай, Эмин, ваз и дуьнья къанай, Эмин. Бахтунин къаб ханай, Эмин, за вун рикӀел хкизава. Варлу кас туш лугьуз авун, икьрар хьанай яр ваз тагун. Муьгьуьббатдин канай вун цӀу, зун фикирлу ийизава. Вучиз ганай ваз азар, и бул дуьнья авур ваз дар? Амач гила беглер, ханар, абур за негь ийизава. Жагъанач ваз рикӀин дарман, Туьквезбанни хьана пашман. КӀелиз югъ-йиф гьар са чӀалан цӀарцӀел накъвар вегьезава. Девирар я, мад вуч ийин, кьакьанди я бажарагъ ви. Къимет я ви, зурба Эмин, Етим гаф заз рекьизава. Къе чи арада Етим Эминан яратмишунрал, адан уьмуьрдин рекьел фадлай машгъул хьанва, адакай гзаф шейэр кӀватӀна, са поэмани арадал гъанва. шаир Эзудин Сайдумова чи арада. Буюр, квез са гаф. Гьуьрметлу зарияр, квез вири дуьньядин шииратдин сувар мубаракрай. Яратмишунрин рекье квехъ агалкьунар хьурай. Шииратдин суварин къе. Инсаният авунвай шад, мартдин югъ я къе 21, зарияр сад хьухь, минетдар, шииратдин суварин къе. Фана дуьнья чалай аслу, аялриз къар такуй гъамлу, язух ша, бубаяр яшлу, шииратдин суварин къе. Вуз тамир ман, цуьквериз кӀур, къелемдалди къалура зур, гатун тавур дидейри хур, шииратдин суварин къе. Зарияр дуьньядиз магьир, Эмин, Сулейман ва Шекспир, Пушкин, Хайям, Низами тир, шииратдин суварин къе. Вадиз идалай вилик Эминан юбилейдиз, 170 йис хьанвай чӀавуз, адан руьгьдиз бахшиз кхьена сифте поэма «Етим Эмин». 180 йис тамам хьанвай цӀинин йисуз кхьена кьвед лагьай поэма, ицӀи ктаб я, «Девирдин гуьзгуь». Гьадан вичин хизандикай, уьмуьр, гьабурни кхьей материалар кӀватӀнава, Аллагьди регьмет хьуй. Вири уьмуьр авазва кьвед лагьай ктабда. Шиирарни авазва, бахшнава Етим Эминаз. «Сифте муьгьуьббат». Эминаз туьквез макӀа хьанвайди я КьегьалдӀа Ходжа Мегьамед эфендидин медресада. Ам язва Ходжа Мегьамед эфенди, туьквез авуна буба, медресада кӀелдай вахтунда. 1857 лагьай йисуз, кьисмет хьанва 1867 лагьай йисуз. 14 йисалай. Сифте муьгьуьббат. Сифте югъ тир медресадиз фейиди. Гьуьжредиз атана са гуьзел пери, аманат тир Зулжалалди гайиди, акунри серсерна сухтаяр вири. Ашукь хьана Эминни гьакӀ амукьна. Сухтаяр ацукьна, атӀана ваз пагь. Муьгьуьббатдин сифте ялав галукьна, низ кьисмет жедатӀа, я Раб, сад Аллагь. Лали гевгьер, вун мегьрибан мелек я, кичӀе я заз хьунухь, дилбер бедназар. Ви есирда гьатна Эмин гьелек я, яргъаз авуй сад Аллагьди а азар. Гьижрандин дерт туьквез бан на гумир ман, катран гъиле гьатнавай зун я салив. Керем хьиз зун ашкъидин цӀал кумир ман, хаму жейран, вун гумир на зав гьайиф. Ахвар амач, чӀугвазва гъам йифера, шекердин мез, билбилдин сес къалуриз. Хьурай кемен, тур зи гардан кифера, зар зи бада ават-ават чӀагуриз. Чухсагъул. Нубатдин гаф гузва Рухунрин хуьряй тир Агьмад Магьмудоваз. Буюр. Чухсагъул. Ихьтин мярекатар гъизвай, гьазурзавай эхиримжи вахтара чаз аквазва чи районда гьихьтин чи чӀехи шаирриз, лезги чӀалаз бахшнавай ихьтин мярекатар тешкилзава. Виридаз и югъ мубаракрай, сагъвал хьурай. Зун, гьелбетда, и шиирар кхьинин рекьяй ихьтин устад туш. За фадлай зи хиве аваз са тарихдин месэлаяр хиве ава, гьабур за кьилиз акъудна, зи хуьруьн тарих арадиз гъана. Гьелбетда, гьа кӀвалахдани чи къведай несилдиз, гьабуруз тербия гуни, гьадаз чпин хуьрер, чпин чӀехи ата-бубаяр, дидеяр гьикӀ яшамиш хьанатӀа, гьа хуьрера абур гьикӀ кьиле фенатӀа, гьабур чируни, им са кӀвалах я заз чидай гьалда, гьаник за гьа и пай кутуна, за ихьтин са гъвечӀи хьтин дамахни ийизва. Кьвед лагьайди, за дамахни ийизва, гьа и чи чӀехи шаиррин кӀвалахар къе давам хъийизвай ихьтин шаирар, ихьтин чи жегьил несилрал. И чуьхуьнвийрални, и Шагьабудин Шабатов захъ галаз са партада ацукьна кӀелай кас я, 12 километрдай къвез, гьа школада, чи Рухунрин школада кӀелай, къе адахъ ихьтин агалкьунар хьунал зун шад я. Ахпа и Сефибег Шабанович Гаджибеков. Ихьтин ксар чи хуьряй акъатунал за дамахзава. Ну, инал заз ахьтин чӀехи шей авачтӀани, са вуч ятӀани за инал кӀелиз алахъда куьне, эгер хъсан ихьтин деринвал авачтӀани, куьне ам ийизвачтӀа, кьабулун тӀалабда. На кӀела, Агьмад, вичӀин течирин чӀехидай кьван, ваз кӀелмир вахсугала. Валлагь. Зун са девирда гъурбатда хьайиди я, гьахьтин гьа девирдин абуруз килигна, ада гьукумат чкӀизвай вахтара, гьа гъурбатда хьайи инсандиз нуьвдихъни лагьайвал, вичин ада къадир генани чир жеда, ватандин, халкьдин, гьакӀ гьа вадиз гьазур кӀиз ахьтин та фикиррикай за са гъвечӀи сифте квез ам кӀелда. ЧӀал. Вил хьанва квехъ, ярар-дустар, гатун цикӀиз муркӀадихъ хьиз, дарих я зун, авачиз квекай са хабар, азадвилихъ къефесда авай ничхирдин хьиз. Лекь хьана, килигиз кӀан я чи дагълариз, дурна хьана хквез хайи чилиз килигиз, циф хьана чкӀиз аранда чи багълариз, лиф хьана мад са шад хабар дустариз гъиз. Тамар ина куьтягь тежер, такур хьтин къаяр, живер, лап кьери я ина шегьер-хуьрер, гьахьтин къайи ватан я им. ЭкӀя хьана гамунал, якӀар хкудиз курунал, шад яз дустар атунал, хинкӀарар гъиз курунал, ацукьнихъ вил хьана зи. Жуван столдихъ тамада яз, дустар хъсан гьавада аваз, Омар Хайям чӀалар галаз, гзаф секин межлисда аваз, лап рикӀивай вил хьана зи. Чухсагъул. Къе чаз чи чӀехи КӀварчагърин дереда чи хъсан яр-дуст, вичин уьмуьр вири культурадиз бахшнавай Наврузов Зейнуллагь стхадиз гаф гуз кӀанзава. Гьуьрметлу юлдашар, чи нубатда ихтияр це заз квез къенин шииратдин югъ ва къадими лезгийрин алукьзавай сувар, Яран сувар рикӀин сидкьидай мубаракдай. Квез чандин сагъвал хьурай, хизанда хушбахтвал, дуьньяда ислягьвал хьурай. Куь гьар са кас куь рикӀел мурадихъ гьакьрай. 1950 галай йисуз чи хуьре авай тир Жамал Шахмарданов, адаз Куьредин билбил лагьана за са чӀал кхьейди я. Жамал Шахмарданова и чи Лезгистанда, Дагъустанда Етим Эминан манийриз кхьенвай, чӀалариз кхьенвай манияр раиж авур кас я. ГьакӀ хьайи вахтунда ада заз ихтилат авуна, 1950 галай йисуз чеб Ялцугърал концерт гуз фейи вахтунда гьадан кӀвалер акуна. Гьадан кӀвалер акуна, гьада шикил чӀугунвай, гьада вичи гъили чӀугур шикил, гьам заз кӀвале зи библиотекада ава. Гьадахъ галаз сад хьиз, гила чи совхоз-коммуна тешкил хьайила, Ялцугърин чилер чав хьана. Чи коммуна-совхозди векьер ягъиз фена. Зунни фена, пуд югъ хьана зи Ялцугърал векьер ягъиз куьмек гуз совхоздиз. Заз къалурна гьадан кӀвалер алай чка, гьам яшамиш хьайи чка, гьада картуфар цанвай чил, гьабур акурла, зунни дикъетдивди килигна, Жамал халуди авур ихтилатарни зи рикӀел хтана. Гьадахъ галаз сад хьиз, юлдашар, и чи районда Эминан вичин 80 йисаз талукь яз жуьреба-жуьре мероприятияр тухузва. Чнани клубдани, школадани ахьтин мероприятияр тухузва. Гьадахъ галаз, гьадан датадихъ галаз асаслу яз чна чи хуьруьн шаиррин, чи республикадин шаиррин гуьруьшдиз эверна гьахьтин вечерар тухуда. Эминан 180 йисаз. 180 йисан вилик дидедиз хьайи лезги малаик, девирдилай девирдав квай вилик вун я илгьамди экв гайи Эмин. Багьа инсан хьана вун чилерал, халкьди хуьзва вун гъилерал, илгьамдин экв чукӀурна Куьредал, Лезгистанда чирагъ хьайи Эмин. Чи багъри несилин рикӀе ава вун, къисмет хьана заз ви еридиз атун, ви еридин накъвар, кӀвалер акун, чагъда аваз дуьньядилай фейи Эмин. Туькьуьл хьана заз а сефер, аватайла Эминан таран пешер, экв гузвай цава Зуьгьре гъетер, эдебиятдин чирагъ кукӀурай Эмин. Муаллим ва шаир Майрудина сурал гуьмбет хкажна вин, РикӀе ава вун чи несилрин, халкьдин рикӀикай яд хъвай, Эмин. Зи рикӀиз пара хуш хьана са кар, хъсан хьана хъуьрел эцигна ви тӀвар. Ви дердиниз дава ийидай устӀар, санайни жагъаначир Бейнава Эмин. Нубатдин гаф гуз кӀанзава заз кхьинарзавай чи дишегьли шаир Назифа Яркъулиевадиз, къенин межлисда атана, буюр. Чухсагъул заз гаф гайида. Зазни и вири кӀватӀ хьанвай юлдашриз и алукьнавай шииратдин, вири дуьньядин шииратдин сувар мубаракиз кӀанзава. Къуй куь къелем хци хьуй, дуьнья ислягь хьуй. Зани, зунни и шииррални ва чуть-чуть прозадални машгьур инсан я, за са шиирни кӀелда, са гъвечӀи гьикаяни кӀелда квез. Эмин бубад дафтар. И шиир зи рикӀел атай къайдада за квез коротко лугьун. И Центральный библиотекада Етим Эмина 130 йисуз талукьарнавай мярекатдал зи къвалав ацукьнавай цӀийи хуьряй тир Назим лугьудай са кас, са юлдаш, гьада гъиле са дафтар авай, Етим Эминад лугьуз, чпи дахди архивдай гваз атанвай тир. Зун килигна араб чӀалал кхьенвай дафтар тир, гьа шиир кӀелайла, гьакӀ за, хъан килигайла зи фикирдиз атай шиир я, арадал ихьтин са шиир атана. Эмин бубад дафтар. Эмин бубад чӀалар авай дафтар гьатна гъиле зи. Шииратдин ялвар авай мефт къугъвана кьиле зи. Яваш-яваш ахъайна за чарар багьа дафтардин, араб чӀалал кхьей цӀарар хатӀ акуна устӀардин. Гъилер зурзаз тамашзава куьгьне хьанвай чарариз, Эмин буба аквазва заз рехъ янавай чӀарариз. Зи вилерикай карагзава дегь девирдин шикилар, Эмина зал желб авуна рикӀе авай фикирар. Эмин буба, ам куьн яни, залай куз ухьт алахьна, рахазва зун акъваз тийиз, шадвални шел акахьна. Эхь, чан хтул, зун я Эмин, лезги халкь зи хизан я. Шукур Аллагь, дуьнья я им, зун гьахъ кӀани инсан я. Зи чанда авай фикиррикай за квез лампа куькӀуьрна, ялавлу тир шииррикай за дастанар туькӀуьрна. Зун чир хьайи ви чан сагъ хьуй, къуй куь чина нур хьурай. Лезги халкьдин кьилел рагъ хьуй, куьн крарни гур хьурай. Декьикьаяр фена яргъал, гафар лугьуз рикӀи квай, Эмин ахкваз амукьнач заз, гьа инал зи вили квай. На лугьун зун уях хьана, хуш аламач вилерал, чарарикай даях хьана, аламай зи метӀерал. Шайхудин стхадиз ихтилатар авуна, белки са шиир заз кӀелиз кӀанзава, буюр, квез гаф. Шагьбазов. Фена Эмин. Фана дуьньядикай ханвай рикӀ гуьгьуьл, ярх хьанва шаир камаллу Эмин. Чин ачухначтӀани уьмуьрди туькьуьл, чӀалазни ярдиз вафалу Эмин. Дарман тахьай дерт къати я фагъирдин, зайифарин тариф хвейи гьахъвилин терез. Эхир нефес мукьва жезва шаирдин, рахун яваш я, пелтек хьанва мез. Туьквезбана кӀвалин цлал кхьизва, цӀивин къелем цлакайни чар хьанва. Сабур хуьзвай рикӀ жуьгьен хьиз ифизва, вилин накъвар цлан пуна цӀар хьанва. Эхиримжи цӀар ахгакьна шиирдин, ахгал хьана чешме дерин камалдин, цӀугъ акъатна туьквезбанай ничхирдин, къутар хьанач чан къармахрай ажалдин. Я Муслимат, адан вилер ахъазма, са хупӀ яд це, диндирмиша, я бала. Кьенвач буба, зун а кардихъ ягъазвач, белки адан ви сесинихъ вил гала. Тикрарзава цлал алай кхьинар, вил атӀудач дуьньядикай ширин я, вилер ахъаз фена гъиляй Эмин яр, туьквезбанан гъилемайди цӀивин я. Яран цӀаяр. Сур девиррай чал агакьай яран ялавар, артух авур чи милливал, чи михьивал, чи цицӀивал, руьгьдин къилавар. За лугьун квез чир хьун чарасуз, ятӀа квез эгер, шумуд асирра цӀаяр кайибур, цӀаяр хвейибур, цӀаяр хьайибур, чун тушни мегер? Чун тушни цӀакьавар хкажна къелейрал, душманриз зур гайибур, сурун фул гъайибур, шадвиляй кайибур, къаварал, чархарал, суван гирвейрал? ЦӀаяри гана чаз чпиз хас ерияр, жидадин кӀвенкӀ хьтин хцивал, цӀелхемдин ицӀивал, жуьгьенрин зигивал, чинариз хъчирна лазни яр. КӀачӀахарна, кармашарна кана цӀаяри, гуй чаз хьайи назарар, татугай азарар, бизарар, хкадриз фена гана цӀаярив. Ша кучӀух авуна кинруьхъ авур чладин сенгер, акъудайбур чун мичӀерай, чун кӀеверай, чун мекьерай, чирагъар, уьмуьрдин эквер. Гум-гум чалди къуьмир вач са кьакьан синелди, гьакӀ лагьана гум цавариз, бугъ къавариз, цӀай къулариз, къулани хвена къадирлу вилелди. ЦӀаярин гьунар чи меце хьана, чи чӀала хьана, ципӀилни ялавни, хьран цӀайни, къулан цӀайни, яран цӀайни, истеклу хьана чаз, ала хьана. Хкахьдач даим хьунни тавурай алупандин цӀай, ам чи рикӀера зайифни жедач, элцифни жедач, гьайифни къведач, дустаризни гуда чим чи къулав атай. Къенин чи межлисдиз яргъал тир Голландияда чи шаир дишегьли вах Мисриханова Гуьлжагьан Мисрихановадилай телеграмма атана, кӀелда квез исятда ма, Гуьзел ваха. Буюр. Чухсагъул. Мадни Гуьлжагьан вахан паталай квез чими саламар. Заз гзаф хуш я адан и гафар кӀелун, вучиз лагьайтӀа са гзаф йисар идалай виликди, 8-9 йисалай виликди ам заз жагъанвайди интернетда. Гьадан кьуд цӀарцӀелай башламишна адан творчество вилик фенвайди я. Гьам и ктабда, Булахдин чешмедал, им чна акъуднавай ктаб я, ина авай авторар вири кьвед-пуд кас галачизбур вири заз интернетдай жагъана, кӀватӀна, и шиирар чна, чун вири санал кӀватӀ хьана, чаз кӀватӀална хьанва Булах тӀвар яда. ГьакӀ хьайила Булахдин чешмедал чна адаз тӀвар ганва. И Гуьлжагьан ваха ихьтин цӀарар квез рекье твазва. Гьайиф, гьайиф агакьзавач, яргъара аваз. Шад жедай зун чи районда шаирар акваз. ГьакӀ ятӀани, ягъада зун, ахквадайди куьн. Хкаждайди и мярекат кутаз куьне къуьн. За ракъурда михьи рикӀин чими салам квез. Гьана жеда зи хиялар, хьаначтӀан хквез. Гила заз, гьуьрметлу юлдашар, нубатдин гаф гуз кӀанзава къенин и мярекатдин тахсиркар, гьам тешкилнавай, гьар йисуз мисал гъиле кьуна, вилик жергеда авай чи Куьредин ярар общественно-культурный центрдин комитетдин председатель Агьмедпаша Агьмедпашаеваз. Буюр. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава рикӀин сидкьидай вири къенин юкъуз и дуьньядин зурба мярекатда иштирак авунай квез, шаирриз, писателриз ва мад гьакӀ иштиракзавай ксариз. Куьне зурба кӀвалах тухванва, куьне ийизвай кӀвалах хъсан кӀвалах я, куь кӀвалахди чун халкь дуьз рекье туниз куьмекзавайди. Къе чун адет хьанвайвал, къе гьар йисуз кӀватӀзавайди, къени кӀватӀ хьанва вири шаирар. Къенин юкъуз ина иштиракзавазва къунши районра, чи райондин шаирри. Къенин мярекат ими тарихда рикӀел аламукьдай мярекатрикай я. Шиират им шадвилин, пашманвилин, къати тӀалдин, гьейранвилин рангаралди безетмиш хьанвай гьиссерин пайдах хьиз я. Абуру и шииратди инсандиз вилик фидай къуват гузва, дуьз рехъ къалурзава, алукьзавай несил тамам тербиядин иесияр ийизва. Килиг куьн садра, дуьнья вич гьикьван гуьзел шей ятӀа, дуьнья вич поэзия, вич шиират я. А и дуьньядин поэзия, и шиират чаз къалурзавайбур шаирар я. Лугьун лазим я инал, конечно, лезгийрихъ виридалай гзаф шаирар ава. И кардал чна дамахни ийизва. Зи мурад ам я хьи, гьар са шииратдал рикӀ алай кас шаирвилин вини дережадиз акъатун, гьар са инсанди гележегда шииратдик гегьенш чка кьун. Шииратдихъ чи сагъламвал хуьдай, чун камаллу ийидай, тербия гудай къуват ава. Азиз дустар, квез виридаз за Куьредин ярар культурадин векилрин патай, Лезги писателрин союздин отделенидин векилрин патай, вири райондин яратмишдай патай мубарак ийизва и зурба сувар, шииратдин югъ. Квехъ сагъламвал ва мадни зурба бажарагъ хьурай. И къенин мярекатдин активвал къейд авун паталди, иллаки и жегьил шаирриз, гьабуруз фикир гана, гьабуруз инал авур, кӀелай шиирар гзаф бегенмиш хьана. Къуй абурухъ мадни зурба агалкьунар хьурай. И грамотаяр гун меслят акунва чаз инал. Вири дуьньядин шииратдин йикъаз талукьарнавай межлисда активдаказ иштирак авунай Гьасанова Марьямаз. Заира Бабаевадиз. Сабина Нурдиновадиз, Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица. Шаир Сейфудин Шагьпазоваз. Шаир Гуьзела Гьасановадиз. Гьуьрметдин грамота гузва Кьулан СтӀалрин юкьван мектебдин лезги чӀаланни литературадин муаллим, Куьредин ярар журналдин корректор Абдурагьимова Маржанат Жарулаевнадиз. Халкьдиз, ватандиз намуслувилелди къуллугъ авунай, эдебият ва меденият килиг тухунин кардик кьетӀен пай кутунай. Грамота ганва манидар ашукь Расул Абдулкабироваз, къенин юкъуз активдаказ иштирак авунай. За чиз чна са манидихъ яб акал хъийида, мейманри гзаф яб акализ кӀанзавайди. Виридаз чухсагъул, манидиз яб гана хьиз, ахпа чна чи мад кӀвалахар давамар. Лезги чил вахава тариф дамаха, тамар балаци акъудай яйлахар. Лезги чил вахава тариф дамаха, тамар балаци акъудай яйлахар. Абукесер авахьзавай булахар. Абукесер авахьзавай булахар, кьилдик вишан гъагъан я вун, лезги чил, зи кьван, зи вахан я вун, лезги чил, кьилдик вишан гъагъан я вун, лезги чил, зи кьван, зи вахан я вун, лезги чил. лезги шиир, зи кьеб, зи мур, макан я вун, лезги шиир, аманайда. Гьуьрметлу юлдашар, зун кьадарсуз шад я къе ихьтин мярекат тешкилна кьилиз акъудиз хьунал чалай. Вири патарилай хтанвай, маса районрайни атана иштиракзавай вири стхайриз, вахариз чухсагъул, чандиз сагъвал гуй, куь илгьам хкаж хьуй, куь къелемар хци хьуй. Гьелбетда, шииратдин мярекат са шиирдалдини куьтягьайтӀа хъсан я, иллаки алукьзавай вилик квайди Яран сувар чи виридалайни къадим, виридалайни багьа сувар. Гьа суварил бахшнавай са куьруь шиирдал куьтягьиз кӀанзава. ЦӀаярин сувар. Дегь заманрин ирс, пак ядигар гваз, багьа мугьман яз атанвай сувар, илиф гьар кӀвализ вун шад, хуррам яз, чубарукди хьиз ахъайна лувар, алпанвидикай гвай сирлу хабар, дявейрин цӀаяр, рагъ вацран нурар, кас гьуьлуьн гьайбат, Къаф дагъдин гьунар, ша илиф масан цӀаярин сувар. Фикирда аваз чи пакадин югъ, кьиле тухуз чун гьазур я буйругъ, мус ахквада чаз халкь сад хьайи югъ, ша илиф яру нурарин сувар. Дустариз ачух, душмандиз дирракь, жедач чи чилел хаинрин гьич тӀакь, Эминан чӀал я чи хци яракь, руьгьдин къуватни Шарвилид гьунар. Зи дамах, зи тӀал, зи лезги халкьар, мубаракрай квез пак Яран сувар. Мубарак хьуй.